með einu marki gegn engu í hálfleik. Shannon Simon kom Fylki í 2-0 snemma í síðari hálfleik en gestunum tókst ekki að skora sitt fyrsta mark fyrir undir lok leiks. Fylkir fagnaði lokum 2-1 sigri, sínum fyrsta sigri í sumar og lyfti liði sér upp fyrir Tindastól sem situr nú eitt á botni deildarinnar.